Salut les amis, j'espère que ça va bien. Je sais pas si vous êtes comme moi, mais j'adore mon poêle à bois. Malade. Ici au Canada, il fait frais l'hiver. On n'a pas le choix. Ça prend un poêle à bois. Mon grand-père, il disait, si tu avais un poêle à bois, tu pouvais fonder une famille. Tu pouvais élever des enfants. Tu pouvais vivre. Ça prenait ça absolument. Moi, je capote. Ça, là, si je vais pas en Floride l'hiver, là, ben j'appelle ça ma petite Floride, le poêle à bois. Malade comme c'est le fun. Il suffit de manquer de bois pendant, mettons, une semaine. Comme là, j'ai manqué de bois pendant une semaine. Là, mon beau-frère m'a donné quelques petites bûches de bois à marquer à mon beau-frère. Wow! Il n'y a rien de plus beau que ça crée de la vie. Ceux qui n'ont pas ça, qui vivent au fouet, ben, sont dans la merde. Ça prend ça. Comme moi, je capote là-dessus. Quand j'allume ça le matin, là, c'est comme le réveil de la nature. C'est comme naturel. Ça sent bon, ça fait du bruit. Ah, j'adore ça. Capoté. Ouais. Je suis bien pour dire comment que une chose simple peut nous rendre heureux des fois. Je peux passer des heures à regarder. Moi, dans le salon, fait que c'était important d'avoir une vitre. Je m'assis dans le fauteuil, des fois je me berce, puis je la regarde. Je l'écoute. Des petits moments de pur bonheur qui coûtent rien. C'est bien pour dire, des fois on est à la recherche du bonheur, mais il est là. Tout simplement.